Bonjour Vénérable Olivier Wangen, vous êtes le président de l'UBF, l'Union bouddhiste de France, et vous êtes venu participer avec nous à notre fête aujourd'hui, à la pagode de Choisy-le-Roi. Pour quelle raison exactement? Je crois que la vocation première de l'Union bouddhiste de France, c'est vraiment de participer à tous les événements importants qui se déroulent dans toutes les communautés, et notamment des événements comme aujourd'hui qui réunit toute la communauté laotienne avec la venue du grand patriarche des États-Unis et le soutien pour notre beau projet de construction d'une pagode à Bodh Gaya. Je voudrais avoir des nouvelles des reliques aussi de Bouddha qui est arrivé en France récemment. Voilà. Où sont les reliques actuellement? Alors les reliques qui ont été offertes par le grand patriarche de Thaïlande au mois de mai de l'an passé, de cette année, ont été installées officiellement à la grande pagode du bois de Vincennes le 27 septembre 2009, donc il y a 2 mois. Et elles ont été mises dans une crypte qui a été spécialement installée, aménagée, sous la grande statue du Bouddha qui est à l'intérieur de la grande pagode. Donc elles sont visibles actuellement tous les dimanches après-midi de 14h à 16h30 où la pagode est ouverte à toutes les personnes qui souhaitent rendre hommage, voir les reliques du Bouddha. Très bien, on prend note. Voilà, j'espère que oui, j'espère que d'une part toutes les communautés asiatiques et toutes les communautés Theravada notamment, je crois, ont été extrêmement touchées par cette offrande de reliques du Bouddha qui, d'une certaine manière, sont une espèce de pont symbolique entre les pays d'origine bouddhiste et la France qui est une nouvelle terre d'accueil du bouddhisme, et notamment au travers de l'Union bouddhiste de France, donc qui est vraiment très heureuse de cet événement. Merci beaucoup Vénérable. Merci à vous. Han ส้มตำเป็นบ่นี่ส้มตำบ่ใช่ตำส้มบ่ขายว่ะตำส้มบ่ขายบ่คนละขายแต่ส้มตำค่ะขายแต่ตำบักหุ่งบ่ตำส้มตำบักอันนี้ไข่แดงไข่เลยเอาได้ถ้าต้องตัวใช่เปล่าอาจารย์บอกว่าจะเป็นประธานไข่ได้บ่ได้นานนี่ไข่เนาะไก่แม่แล้วมีขันรถถูกได้เลยเอาใส่เลยนั่นใส่จืนไก่นี่มันน้ำจืนไก่น้ำหมดตังบ่สารวัตรคนใส่คำปันเสียงคนแสดงตนต่อคนการขอประกาศกับประเด็นก่อนจะเริ่มพิธีขอประกาศในทางจุกแป้งแล้วไปทอดเจ้าของไก่มันอยู่ที่แจ้งรายละเอียดในทางได้หักส่งตามที่หลังแต่ก่อนพิธีของเขาจะได้เริ่มขึ้นอาตมาในหน้าธรรมะวันโนขอนอมนมัสการพระมหาเถระอุเทระกับร้องเจ้ายิ่งที่ประสงค์นักกษัตริย์ประธานรัฐสมุนญาติบุตรกษัตริย์ทางประธานบุตรกราบลูกเข้ากันสกอตกราบลูกเขาซื้อกราบลูกเข้ากันใส่ราโตธรรมะธรรมตานามุตตะธรรมะราโตไอ้ดีเด้อบุญกับพี่น้องมาเตมองเหนือบูบี้มาอุบินพร้อมกันไอ้เอ้ยนั่นเอ้ยนั่นกำลังกินกันต้องเจออันนี้มันได้ผมจืดมันก็ได้
ไทยอ่ะเขาจะเหมือนกันนี่มาดาราแถวนี้คอยทายตื่นดาราด้วยคอย ตลาดนั่งกัน คอยทายตื่นดาราด้วยคอย ใส่แล้วเข้ามาเนี่ยขายทั้งใส่ทั้งขายทั้งใส่ ทั้งสองปุ๊บ สองโพส ทั้งสองปุ๊บ ตัวนี้เป็นห้องอันนี้เป็นล่าง ปุ๊บแต่นี่เลยปุ๊บถ่ายเลย มันมาได้แล้วก็ยกมือ ตามหังสังฆังศีลสาธุมหาโยนิสัตตาลังสัทธาวะจัสสามนาสันเตปันธาเม สัจจุงนะ คนร้ายลายมือ ก็แจ้งบ้านหนึ่งตักบ้านหนึ่งตัก นี่ข้างหน้าร้านอ่ะพี่ไหนก็ตาบอดรอพอซื้อสวัสดิ์ถาคนเขาหนึ่งแค่อาจารย์อันนี้การตื่นอากาศเมืองฝรั่งกันเลยเลยเดิน